хорошо болсын, республика. Бұл әйберулері бізді, біз қарқыруда милеті бізді не тұрудияны бұлада. Атына сый келтірген, ана атын мақтау бұл айттырған жашыланы, әмді қызыланы чақыру ұчамбыз. Алайды да бағалы қараушыла келгісізді бізге қошылып, еңер бізді жарық өттірейік. Алында айтқаны бізше, бізді халқыбызды мақтаулы адамлары көптілі. Бүгіні Аллай адамланы бірі бізді қонақтады. Олай ұлы әрішуледі көп болмай қорламлы болып қайтқан Айдиланы халесіні жашы Алимді. Алим, қош кел, бізді студияда көрге сені бек қуанабыз. Алғышылайбыз, озған әрішуледі қорламлы болғаның бұла, мұндан арда ұлы жетішімледі тәжейбіз. Алая бірінші әрішулеге дәрі соруым, қалай келдің спортқа? Қалай сайлаған ең спортыны? Да, спортыны, мені әке ұлық анашым бар, бір әкісі де күреші үйлі. Әмі ұлық анашымыз Айдин Авдалуд. Ол мені де кәсі, мені сәбі заманда кәсі күреші келіп, сонан мені жөк күреші заманым жөткенді, ол алып келген әді спортға. Бәлбә спор, өліне бәлбә ол алып келіп, ағай аннан башланған әдіне бізді. Артта қалай көштің бұл спортға әлім? Бұл спортға күреші келіп, бірінші ұжы мәнеті Краснарда да күреші бұл заманда бұл травмаларында болды да. Амба спортыны, бұл спортыны бұл кесеге 200 жылға қойарға керек болып, 200 жылға қойып, яннан қайым бай жаратқан чәметкенімдай бұл спортыны. Әлім, еркін тұтыштан сені кім еді? Тренерің сені үреткен адам кім еді? Мені вообще первый тренерім Гаджаев Расул деп болған сәби заманында. Аннан Күрджей Сағатқа кетіп, Күрджей Сағатты егі талайыны күрешіп, Күрджей Сағат кесі алып Краснарға перспективалы көп болу чабай. Бұл спорт бігі алына барыша Күрджей Сағат Краснарға шырған еді. Краснарда күреше келіп, талай жылын, 6-7 жылын Краснарда күрешіп тұрғанма. Алим, амен білгенден сен көп болмай Абу-Дабиде қорламлы болғанса, ола еркін тұтыштан түйім, еркін тұтыштан башқа спортқа қалай көштің сен? Краснардан кетіп башқа городқа. Сатта жашан жерімде, имнама мен жаратқа мен сүген волны бәлбә жоғы. Жаңыз ма грэплинг деп жаңы бәлбә шыққан, бұл 5-6 жыл болады. О грэплингке жүрі-жүрі, анда Сұр анда тренер бұндан да жығышып көрдіп, ондан да жығышып көріп, Россияныңда қорлап, пришло же, Россияның қорламынан сөз бұрны барып жығышып көрген. Я ұлақтың күчіп, ама қорлап көрген мен. Әнді Эмиратла бұрындан айтылған ұлы құрал, әлі құрал қалай өтті, анда бардырылған ма бұ әрішуле, қалай даражада өткенге санайса сен? Түзім айтыға бұлтта зәлім бек, аман омақ күшілі өттіргенілі. Мен енші тұтышқан есімді, енші жерде болған есімді, алай зәлім, алай күшілі. Нүнді ұрәвін, чемпионат мира деген, осы оны ұрәвінді. Күшілі бұлтта бек, күшілі ачқасы болған құрал, бұл затыға экономит етмей сәвсем әлі болғанны бек, аман омақ өттіргенілі. Қарачай шахарда жашағанса сен, анда оқуғанса школда да. Андан енді Краснодар шахарда жашайсап сағат шықты. Ма анда сенге ма бұл спортыны үсібілі болушқан адам бар мыды? Барды анда ма біздің Қарачай жаш, Әлкенлан Руслан Асхатович. О бұлтта бек, Аллах саулық берсін, бегаман күшілі болушып, бегаман... Келек заманда ма талча гол беріп, даже маны болыштығып, ама бүйінкін анда қорлап келгенім да. Мен алайға санайма, аңғама пользуюсь моментам. Қайым сал бол, көп мен әтсін. Береман зәлім болышып, Аллах саулық берсін, сүй береме. Алим, сен аңлағанға көре, бұлай спортта ұлы жетішімлеге көргістір үшін, не зат әтері керекті спорт жу? Режим. Режимден башқа мен жүк көрмейін. Режимді өткеріп, терпения, мен сабырлығы болып, күрешіп тұрсы өтті, еңгер күрешіп профессионалына. Әлтті кеш олса да бұзат болмай қалдық түрді. Бұлай бош заманың болса, не зат ба күрешесе, не зат ба заманыңға ашыраса?
Сүзін айтала, мен бож заманым болса, бож заманымда бұла любой зат спортпа қатышқан, любой зат борьба болсын, футбол болсын, ол регби, қайма спортшылаң арқылы регбіне дегеніме, ол болсын спортпа қатышқан любой затқа. Алименде Аллаха шүкір, біздің милетіміз сатчықта спорттан кертеде ұлы жетішімдеге жеткенде көп түле, түрлі-түрлі ерішуліге қосылып, қорламыла да көргістеділе. Біз аңа бек қуанабыз. Алай болса да сен бай жаш түліге қалай алғыш тіле кетерін келеді? Милетімізіне жаш түлісін қалай болып көрін келеді? Аталарынан ағар айтқанымдан шықмай. Главный мол атасана сайтқанына әтіп тұрса, атана теста түзді болалын, қалай болса да аманыз дәр түрлі перлиян әтіп, оқу, білім алып, аннан сол спортта күреш тұрса, жаш төлі бісі. Аннан егі біз ат болып әтер түрлі, нелерді бәге амат жарашып тұрды. Мұндан ары қалай мұратың барды, не зат бұла күрешір кезілейсе, әнті де қошылық мұса әрішуліге? Қошылық ма Аллах бұйылса, бұл маймен жаңы күрешіп төбелен әрішіледі. Халықаралық кезеңнің кубагы, кубак Бразилия, кубак Дубай, халықаралық кезеңнің кубагы турнирлері болып тұрды. Разный поискілерден, черный поискілері, бұлта көпті менелері. Барды, стимул барды, бұндан әлітті, бұндан егіде болу үшетті, бір қат бұлай жәшімлен қорлар шабарды мадар күрешерік маллақ айтса. Сен қорламлы болып қайтқаныңда, алайда чекте сенге жылы түбеділі, қарнашыларың, тенгілерің, шоқыларың алаға не зат айталықса бүгін? Қарнашыларым, тенгілерім, Аллах разы болсын, бек разыма сал болсынла, алай мені күнде алай поддержат еткендеріне. Аллах разы болсын, мен бек разыма алға. Алим, сау бол, ма бүгін студиябызға келгеніңе бек қуандық. Мұндан арыда сенге ұлы қорламла тежейбіз, жашау жолыңда кең болсын, әріу болсын. Мұндан арыда көп қорламларыңла бізіне қуандырса деп ұшанабыз. Сау бол келгеніңе. Сау бол сізді. Бағалы қараучыла, сізіні өнтті де бір кере сізге салырға іздейбіз. Бүгінгі бізіне сыйлы қонағыбыз, көп әрішулені қорлаған жашыбыз Айдиланы Алимеді. Кенде «Жемчужина Кавказ» атлы ресторанда «Таулы қыз 2019» деген конкурс өтті. Андан бұл сюжеті бізге қарарға чақырабыз. Халқыбызны әртеден келген ариу әдетлері көп түлі. Ала ұнытылып қалмас ша, жаш төліге терен білдірір ша, арт көзуді көп конкурсла құраладылы. Алла әрішулені бірі үшке кенде өтті. «Таулы қызла бұрын замалыда не затпла күрешкенділі». Қалай ішлені бажарғандылы, малай ашқа әдетлері бізіне ариу ашықладыла конкурсқа қошылғалы. Бұ жейл оға Малқардан да ұлы делегация келген еді. Ала бұ ішіне ұлы мағанасы болғанын чертіп сөйлештілі. Аллаху Тағала бізге ұлы сауға болды. Ол сауға да не десеңіз, мұсылмандар болып жаратылғанымыз.
Ол себептен айтырым, адетимиз, намысыбыз да барысында, тенимизден чықпаған затлара, Аллахтың жолында барған, жолында барған затларымыздың барысында көтірге керекті, тұтарға керекті, тас етмезге керекті. Дек десеңіз, ол барысында адетимиз, намысыбыз көрісті, көрісі, тенимізге келішкен затлама. Тенимізден чыққан зат қазына жоқты. Алғай зат болса да, ол затманы ұлдырма керекті, мұсырын Алла бұғарымызан алдым. Қалған затларымыз бұға көтірге керекті. Бұл чұрымды үсінде ма, бірге шілеміз әсияқ бар. Мабеттен жұмышында Аллах болсын. Жүриде халқыбызны тарихин иге білген, ұлы иш сынамлар болған адамла ұлтыра еділі. Кенглік шоқлық ен бірінші. Адепні, адепні, намысыны білдірген. Жаш төріген. Ма олды, ма бұ байрамын нерде. Адамадыр бұл ерін табы. Насыплы болып қалдыға селева. Бұлай жиылу ба, бұрда бек керекті, жаш төріген. Бұрда бек қуанама, бұлай жиылу болғанына. Жиылуының баш мағанасы бек керенді, бек әруді, бек ұлы мағанасы барды. Жаш төліге бір-бірін көріп, тілі бізіне ұнытмазға, адепіне намысыны көрген, киген киімін, миллет киімні кигенлері, бір-бірін көріп, енікле гелікләрі, бек ұлы терім мағанасы барды. Аллах саулық берсін, мабы жұмышлы, мабы құрағаллаға. Милләтебезне Фахмулла кызы Хапчалана Асмира жаш адам болса да башты. Ол халкыбызны бай тарихин тинте көп ишке кошулады. Мабу жолда Жемчужина Кавказа атлы ресторанда бардырылган конкурсну ол кеси куралганды. Карача чепкеллени кийген таулу кызла андан дарю көрүнө эдиле. Милләт хантла тау тепсеуле, арю жырла байрамга керти кубанч хал бердиле. Ахырында ван конкурска кошулган кызлага эресени модельерлерине союзунун члени Хапчалана Зарема кеси тиккен чепкеллени сауга этти. Бағалы қараучыла, біздің халқыбызны фахмулу жүрчылары көптілі. Ала жүрласала, бұлай көлібізді көлтірледі. Келігіз псағаттава сөзіні бізні фахмулу жүрчыларымызға берейік. Мен айтайым, шахарыма көліме келгені. Дел халқыма, сені жазу бұйыру. Дышу.
kara közlerin seni sal dünyada aylanıp da varma seni kara kaşların seni kara közlerin seni sal dünyada aylanıp da varma seni. Yeah.
da değilsin. O denk türlü zamanını aşırma. Bir kabının ögerin la ekiyet. Tin tübünde gırcın umur caşırma. Bir kabının ögerin la ekiyet. Tin tübünde gırcın umur caşırma. Şangan gelindi. Ab düşünde gırcın umur görünse. Tenin bulmaz ömürlük kekengindi. Ab düşünde gırcın umur görünse. Tenin bulmaz ömürlük kekengindi. Ninge natın ayağından asasa. Asra katla ki guva varmasa. Kepitensiz ne peluan bolsan da. Kiyip tutup sen üyüne kaymasan. Kepitensiz ne peluan bolsan da. Kiyip tutup sen üyüne kaymasan. Başın örge tutmayın. Caksızlanı canlarına carahan. Barla tenle keçekim da kaygırıp. Milletine hak cürekla karahan. Barla tenle keçekim da kaygırıp. Milletine hak cürekla karahan. Birbirine kol veren saklaydılar düz yaşlanı Hartay'dan. Onlu onsuz barısı da toy efem. Saklaydılar düz yaşlanı Hartay'dan. Onlu onsuz barısı da toy yaşlan. Halsı bergen hasavka da umarcan. Köp tutsunlar milletine sap yaşlan. Halsı bergen hasavka da umarcan. Köp tutsunlar milletine sap yaşlan. Halsı bergen hasavka da umarcan. Сабилеге аталган рубрикабызны көзүүдө жетти. Бу жол биз Дружба элине Саби сатына барып, анда Фахмулу Сабиле менен түбөшкөнбүз.
Биздин миллетибиздин тарихи байды, теренди. Ашка адетлери улава, саулай дуньяга да аты белгиледи. Малла иги адетлери биз унутулмаз үчүн, жаш төлүнү гитчеликтен малла иги затлага сиңдирүү барыбыздын да баш борчубузду. Алайды да Сабиле, эмне зат иштейсиз бүгүн маблай чыкты? Анабыз бизге жумуш берип кеткен. Эмне зат атарга жумуш бергенди? Мен жун тараймын. Сен а? Мен турамам. Сабиле, мол иги адетлери бизни унутмайык. Анабыз айтканы да этип, алай үрөткөндөн да эске алып, алай улук чыкла болгус. Сиз билемиз миллетибизни адетлеринин ичинде чалкы чалган барды, кой күткөн барды. Келгиз карайык барып, босунму? Босун. Келгиз. Келгиз. Колунан Кичеликтин атала жашчыларын ишлерге да үрөткөндүлү. Чалкы чалырга мал күтөрге. Чалкычылар мал күткөн заманда да чалкы чалганда да иш койгон адет болганды. Алай эрикселе оюнлар да ойногандылар. Энди мен сизди көзүңүздү ачсам излеймисиз? Мен сизге бир оюн үйрөтөйүн. Разымысыз? Ойнойбузму? Бул оюндун аты бөрт бурууду. Колуңузга, оң колуңузга таякты аласыз. Алыңыз. Оң колуңузга таякты алдыңызбы? Кыска-кыска тутасыз. Сол колуңузда бөртүн аласыз. Таякка кийдиресиз. Энди акырын-акырын бурасыз. Көткө атасыз да таякка тутасыз. Бу оюнда ол хорлайды. Кимни бөркү жерге түшмөй турса. Сүйгенчигине жарык жүрүнө үрүчү жырлай этеди. Алары жая көрөн сулар оласыпай. Багалы караучулар эфирде ва заманыбыз мунун боло бошалады. Иңир ашкы болсун, республика.